Gus Muhaimin dan PKB menang. Semua yang punya sepeda motor, BBM-nya kita subsidi gratis tanpa biaya. Queen, tolekin. Ayo balik aikin. Ojo merantau wae. Halo, nang Indonesia calone enek grup enak tok, Queen. Sing duwe bojo meteng arep dibiayai kin, solekin. Sing duwe kendaraan subsidi arep digratisi kin, solekin. Gatel.